Hwnkhe yang omo rok. Lung lung seng tongo chwng khai phuru. Oma. Omo kono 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 bumai ba. Hadi. Ekdom. Omo khe tamo jora mokha? Omo khe bum ni rwcharwi. Hwnkhe no nukhung rogo phai kwlai phaibai mano o jal tabik rok. Waha kwrang sing sugo. Oh. Emne khe o jorogo chini jotono borok ta tongbai. Nogo borok jotono tongbai chini nogo. Jotono tak ba koloma somoi ba fan rwui mobile rok nai tongbai baksa. Om hainta ang niji bo hainta uya kothoma khe. Oh, phiya kothoma na? Pura bomo. Hor 10:30 o bom rw phaimani. Sabjani phai rw phaikha, chwng thus thuya ko. Amkhe kisa keteng, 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 keteng khwnao, swi bo swngkha, kaham kheno. Hwnkhe chini nokni borok rok to kebo phainai to kwrwi kha. Hwnkhe haino lama ba bui daily no omo hai khe tongo. Hwnkhe amo se srapsani pore khe le waisano bom se peri rwkha. Amo gotna koiso? 10:30 o. Horni 10:30 o na? Horni 10:30 o. Sabo jani khai paikha abo sabo sarwk no maliya nuk nukya ba. Emne hwnba bahai khe jana sai mankha. Chwng permani khwnai se sai mano. Oh. Chwng omo hai rok bo wngano hwnwi sai se maya ta chwng. Waisa wansukjak ya ta. Ang khuma bum no na? Bum no. O para mung tom tar nang mo? Chini omo khe wngkha Bon Kumari hinjago. Bon Kumari na? Chompuijola Bon Kumari hinjak ta. Oh, nini bum khe saka jara? Ani bum Sadon. Ang khna je nono bum per hwn. Chwng 9ta, 9:30 hoite 10ta kanani 5 minute baki o mai chabaikha. Thik a mai chamani somoio o gate bwskango kaisa pit saka pit, pit saka pit kaisa kongkha. Haiphano chwng mai chai tongmani bagwi nai chwng agok phailiya. Hwnkhe chini swi rok gao gao swng tongkha, koi tongkha. Hwnkhe aboni pore khe o gari ni kunu sari sobdo maliya. Er pore khe ang nogo thangwi nai 10ta o mai chabai akoi yak kuk sui nai. Ani gunda sunda re ani bisina bupra oi nai, jokhon ang kisa news naisino, hwnwi wngkha thik aphuru somboboto 10ta 15 rok wngkha na. 10:30 ba 10ta 15 rok wngkha, thik time ni aswk khel kwrwi. Aphuru kheno hada kwlwikha, nokha kwlwikha saimaliya, ani o gate o per khata. Hwnkhe perma logi logi no phaikha, kintu kunu borokni sara sobdo chwng maliya, borok kharwi thangkha. Oh. Kharwi de thangkha na tamkha thangkha, abo tamni sanai. Nichoi kharwi thangkha, kharwi thangkha ta ang malai khamu. Kintu aphuru pore malai liya. Kintu ei obostha o jodi wng tong khe, hakhe borok munsu tonglainai, chalainai, rajniti phainai, vote phainai, vote thanai, kintu chwng to tong chalaina nangnai. Ani nini hinwi ama hai khe naikolwi nai hai khe rwlai khe omo chwng tam khe tongnai. Aboni bagwi ang proshasonno kaisa request khaina muchungo, oro jesa bodol phano bang tongthun, aborokno twinai kaisa shanti ni ekta meeting khainai, abo o jinis no solution khaikhe belai chawano hwnwi ang asa khaio. Tei kaisa kok uskang perkha, uskang perkha, amo hai chini Jompuijola area o onek peri tongkha. Bum swnamjak kha Agartala o, peri tongphaikha Jompuijola o. A jinis je kunu party, je kunu borok jeswk khaitwng, abono kisa uansukna nango. Nijera nijera moddhe omo hai khe thwilai di, thanglai di, abo to lokhoniya. Keboni khoti wngwi kebo chaya. Kajei o jinisno teisa chinta dhara khainai, prosason chinta dhara khainai, o jaga ani mote hinkhe naka checking hinkhe checking kha khaise oro habrana nang tongo. Kintu prosason abono daitto nangna dorkar kwlaio. Jehetu area no susringkhol ba kaham kwrwng khe borok munsu tongnani bagwi khe abo hai nango hwnwi ang mone khaita, karon hotat phaio, hotat thango, bumri kwlwng thango. Kintu oro checking packing tongkhe kisale sotorko wngnai. Abo ani ekta diro bisas. Hinkhe obono jate kunu dol omtwi osanti jara jonopriyo, mane santi priyo bororokni bwkhao onek jate obo atongko sristi wng tongkha. Abono prosasonno ang abono request khaina muchungo, obo taratari oboni solution jate wngthun. Ar obono ang joto jara chini joto bororokno ang obono request khaina muchungo je sudu not only Jompuijala, sara Tripura no sringkhola boddo twinai choli malaikhe onek kaham. O hanahani, maramari, katakati obo ekdom nikristo, onek chaya. O wansuk. Obo sana thang tini khoto kok ani chwrai to Tipra Motha khaio. Ang to khoroksa football coach. Ang to kunu party sati bai kunu kwrwi. Hinkhe bono rwna hwnwi rwmani no obo kwlaita. Bongni jara against party tongo, tak sara Tripura jebabe choli tongo, abo nwng buji naisidi, abo sabo wngmana jinis no. Sir, ni mung khe sir? Ani bumung Subodh Debbarma, ang khoroksa football coach, abo jotono saimano. Hinkhe obono ani request, last request, jate abo hai, obo hai area o je omo hai ghotna jate tai wngya twi. Hambai sir.